Вӗри апат ҫитереҫҫӗ, таса шыв ӗҫетпӗр. Уҫӑ сывлӑшпа сывлатпӑр. Чи пӗлтерӗшли вара хӗҫ-пӑшал сасси илтӗнмест. Луганск тата Донецк халӑх республикисенчен куҫса килнӗ ҫынсем вӑхӑтлӑх пунктри пурӑнмалли условисемпе кӑмӑллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Мы жили втроем в однокомнатной квартире в районе Левого берега. Насколько я знаю, на сегодня там продолжаются военные действия. Это как раз находится там комбинат Ильича и Азовсталь, где ведутся сильные боевые действия. Нарӑс уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Наталия Качан ҫемйипе сылтӑм ҫыран енне куҫнӑ. Унӑн амӑшӗ, мӑшӑрӗ, ывӑлӗ, хӗрӗ, кӗрӳшӗ, мӑнукӗ, пиччӗшӗ уйӑх ҫурӑ ют ҫынсем патӗнче пурӑннӑ. Пуш уйӑхӗн 5-мӗшӗччен вӗсен шыв, электричество, кӑвак ҫулӑм пулнӑ. Кайран чӗр тамӑк пуҫланнӑ тейӗн. Кунӗн-ҫӗрӗн тупӑ пӑшалпа персе тӑнӑ. Пульӑран сыхланас тӗллевпе тӑтӑшах путвала чупнӑ. Мариуполь хули аркансах пӗтнине, ҫимелли те, тӑхӑнмалли те нимӗн те пулманнине калать Наталья. Ҫапах та ҫынсем пӗр-пӗрне май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшнӑ. Ӗҫмелли шыв пулманнипе юхан шывран тултарса ӗҫнӗ. Нихӑҫан та шутламан ҫав шыва ӗҫессине, пӗлтерет Наталья Качан. Пурнӑҫ ҫавӑрса ҫитерчӗ пире. Чӑваш Енре пире аван кӗтсе илчӗҫ. Мӗн кирли кунта пурте пур, тет вӑл. Кунтах тӗпленме шухӑшсем пур Натальйӑн. Вӑл 23 ҫул металлурги заводӗнче вӑй хунӑ. Ӗҫлеме хатӗр пулнине палӑртать. Ӗҫе вырнаҫтарас пулсассӑн вӗсемпе ӗҫ министерстви ӗҫлет. Вӗсене трудоустроиться тӑвас пулсассӑн проблема ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та хӑйсен мӗнле професси ҫав енӗпе ӗҫлеме пултараҫҫӗ пирӗн чӑваш территоринче. Вӑрман юмахӗнче 264 ҫын пурӑнать. Кунта аслӑ ӑрури ҫынсем, сусӑррисем, йывӑр чир ирттернисем, ачасем кун кунлаҫҫӗ. Аслисене кунне 3 хут, ҫул ҫитменнисене 4 хут вӗри апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Пире хаклӑ хӑнасем евӗр пӑхаҫҫӗ. Эпир ҫакна кӗтме те пултарайман, пӗлтереҫҫӗ куҫса килме тивнӗскерсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.